本日のフォーリンプレスセンター主催のプレスブリーフィングを開始いたします。Thank you very much for waiting, ladies and gentlemen. We will start the press briefing organized by the Foreign Press Center. 本日はいよいよ1年後に迫りました東京パラリンピックの運営サイドのキーパーソンの皆様、そして大会でのメダル獲得に挑むパラリンピアンのお二人をお迎えし、大会の準備状況や大会への熱い思いをお話しいただきたいと思います。Today it is almost 1 year to go until the Tokyo Paralympic Games. We have key persons who are responsible for the operational management of the Games. We also have two Paralympians who are aiming to win the medals next year. And therefore, we look forward to hearing from them about their preparation towards the Games and their passions for the sport. それではまず登壇者の皆様をご紹介いたします。Introducing the speakers in the front. 中央の左側の方が東京オリンピック・パラリンピック競技大会組織委員会の山脇康副会長でいらっしゃいます。In the center and on the left of the center is Mr. Yasushi Yamawaki, Vice President of the Tokyo Olympics and the Paralympics Organising Committee. 山脇副会長の右隣の方がドイツの陸上競技選手で2012年ロンドン、2016年リオ大会の金メダリストマルクス・レームさんです。And on the right side of Mr. Yamawaki is Mr. Markus Rehm, the athletics athlete from Germany, the gold medalist of the 2012 London and the 2016 Rio Games. レームさんの右隣の方が日本の競泳選手でロンドンリオ大会で合計6つのメダルを獲得した木村敬一さんです。On the right side of Mr. Rehm is our Japanese swimmer, Mr. Keiichi Kimura, who won 6 medals at the London and the Rio Games. 山脇副会長の左側の方が国際パラリンピック委員会チーフマーケティングコミュニケーションズオフィサーのクレイグ・スペンスさんです。On the left of Mr. Yamawaki is Mr. Craig Spence from the IPC, the Chief Marketing Communication Officer. スペンスさんの左の方が大会組織委員会の中南久パラリンピック統括室長です。On the left of Mr. Spence is Mr. Hisashi Nakaminami, who is the head of the Paralympics Games Integration Office of the Organising Committee. また本日は大会組織委員会の高谷正則スポークスパーソンにもお越しいただいておりますのでご紹介させていただきます。And also introducing Mr. Masaru Takaya, seated right in the front of all of you, who is the spokesperson also from the Organising Committee. 本日の通訳者はサイマルインターナショナルの大野理恵さんです。The interpreter this afternoon is Ms. Rie Ono of Saimo International. 皆様には携帯電話をマナーモードにしていただきますようにお願いいたします。If you have any sound producing terminals, please switch them off or turn them to silent mode. それではまず山脇副会長よろしくお願いいたします。So first of all, inviting Mr. Yamawaki for his initial presentation. ありがとうございました。Thank you for the introduction. 皆さんこんにちは。Good afternoon, ladies and gentlemen. 東京2020組織委員会副会長の山脇でございます。I am Yamawaki, Vice President of the Tokyo 2020 Organising Committee. 本日は大会の準備状況につきまして、このように大勢の皆様にご報告をする機会をいただきまして本当にありがとうございます。First of all, I would like to express my gratitude for this precious opportunity to tell you about how we are preparing for the Games with such a big attendance. 本日はここに書いてありますようなこのアジェンダに基づき少し長くなりますけれどもお話をしたいと思います。Thank you for giving me some time to talk about these agenda which is shown in the front. まず私の自己紹介を簡単にさせていただきたいと思います。Briefly introducing myself. 私は日本の会社に勤務いたしますビジネスマンですけれども、7年前からパラリンピックムーブメントにボランティアとして関わりまして、現在は東京2020組織委員会副会長のほかに国際パラリンピック委員会の理事、日本パラリンピック委員会の委員長、さらに日本財団パラリンピックサポートセンターの会長も務めております。
I am a company worker working with a Japanese company, but from 7 years ago, I started to become engaged with the Paralympic movement as a volunteer. And at this moment, my title includes not only the Vice President of the Tokyo 2020 Organizing Committee, but I am also the member of the Governing Board of the IPC. I am the President of the Japan Paralympic Committee, and also I am the President of the Paralympic Support Center of Nippon Zaidan or Nippon Foundation. たくさんハットをかぶっておりますので、いつもどの立場で喋るかっていうことが、迷うんですけども、今日は最初に申し上げましたように組織委員会の副会長として、この説明をさせていただきます。Wearing so many hats, I always think hard with whom should I talk on behalf of. But today, as was introduced, I will speak as the Vice President of the Organizing Committee. 今週末8月25日の日曜日には、いよいよパラリンピック1年前ということを迎えます。私からは1年前の準備状況につきまして、ご説明をさせていただきます。By the end of this week, on Sunday, 25th of August, it will be exactly 1 year to go until the Paralympics, and therefore I will introduce how we are preparing towards the Games. まず最初に、天皇陛下が、東京2020オリンピック・パラリンピック競技大会の名誉総裁にご就任いただくことになりました。First of all, His Majesty, the Emperor, he has kindly accepted to be the honorary patron of the 2020 Olympics and the Paralympic Games. 1964年の東京パラリンピック大会、1998年の長野冬季パラリンピック大会では、当時の皇太子殿下が名誉総裁を務められましたが、天皇陛下としてパラリンピックの名誉総裁にご就任いただくのは今回初めてのこととなります。Back in 1964, at the Paralympics of Tokyo, and in 1998, at the Winter Paralympics in Nagano, the then Crown Prince served as the honorary patron, but this is the first time ever that His Majesty, the Emperor, will be the honorary patron of the Paralympics. このことは今後の日本の国内のパラスポーツの発展においても大変意義深い出来事になるものと感じております。I do feel that this fact is going to have a very deep and significant meaning going forward for the development of para sports here in Japan. 次に各トピックとのアップデートについてお話をしたいと思います。Make some update about the general topics. 現在、運営能力向上、運営効率化を目的にテストイベントを実施しております。At the moment, we are doing test events in order to raise the performance and the operations as well as to improve the efficiency of the operations. テストイベントには東京2020組織委員会が主催するものと IF や JPSA 日本障害スポーツ協会など他の団体が主催する大会があります。Test events include events that we, Tokyo 2020 Organizing Committee, would organize, and there are other events that are organized by other organizations like IF or JPSA, which is the Japan Para Sports Association. ここに出ておりますアーチェリー競技は競技の特性上オリンピックとパラリンピックの差が少ないため同時にテストを行いました。Right in the front shows the archery test event, but because of the nature and the characteristics of archery as a sport, there was little difference between the Olympics and the Paralympics, and therefore the test for both were conducted simultaneously. 先週お台場で行われましたトライアスロンを同時開催でテストし、今後カヌーのこのスプリントになりますけれども、それからテコンドー、車椅子テニスも同時にテストいたします。In the case of a triathlon, this was test evented in Odaiba venue last week, and both for the Paralympics and Olympics, there were a simultaneous test event. And going forward, for the canoe sprint, taekwondo, wheelchair tennis, we will do the test event for both the Olympics and the Paralympics. パワーリフティングなど7つの競技は
パラリンピック単独でテストイベントを実施する予定です。On the other hand, for 7 other sports, including powerlifting, amongst others, we are planning to hold a test event only for the Paralympics. アーチェリーのテストイベントでは、アスリートランジ予定場所から予選会場までの選手の動線の確認などを行いました。今後のテストイベントを通じて、パラリンピック競技特有の運営面での確認などを行ってまいります。At the test event for archery, we checked the line of flow, the movement lines from the place where it is slated to be, the lounge for the athletes, to the venue of the preliminary rounds. And going forward, by holding these series of test events, we are going to confirm and verify the operations with regard to Paralympic specific requirements. 国際パラリンピック委員会は東京2020パラリンピック競技大会で各国地域の放送権者向けにライブ映像を提供する対象競技を最終決定いたしました。The IPC has decided the sports to be provided for live footage for the Tokyo 2020 Paralympics that will be given to the broadcasting right holders in different countries and regions. 配信されるライブ映像の対象は19競技、21種目別と、開会式、閉会式であり、パラリンピック史上最多の中継競技数となります。The events that will be live broadcast includes 19 sports and 21 disciplines, plus the opening and the closing ceremonies, which makes the largest coverage ever in the history of Paralympics. 東京2020パートナーですが、現在ゴールドパートナーが24社、オフィシャルパートナー32社、オフィシャルサポーター17社の合計73社と契約いたしますしております。スポンサー数も過去最多となっております。As for the partners of Tokyo 2020, at the moment we have 24 gold partners, 32 official partners, 17 official supporters, and we have a contract with a total of 73 businesses. The number of sponsors is also the largest ever. 特に国内パートナーはすべてオリンピックとパラリンピックの両方のパートナーとなる契約となっておりまして、このようなパートナー制度を採用したのは東京が初めてであります。In particular, all the domestic partners are the partners for both the Olympics and the Paralympics, and this is the first ever that this kind of partnership format have been adopted. 公式ライセンス商品では多様性と調和というコンセプトを実現させ、ダイバーシティ&インクルージョンコレクションを発売しています。第1弾は触ってわかるエンボス加工が施工されたエンブレム T シャツなどをご用意いたしました。As for the officially licensed products, the concept of diversity and harmony is realized, and the so-called diversity and inclusion collections are on sale. And the first part of these licensed products include emblem T-shirts, which is embossed, so that by tactility, by touching the T-shirt, the mark emblem can be felt. パラリンピック1年前には誰もが見やすく視覚障害者にも使いやすい白黒斑点文具の手帳、便箋等を発売することになっております。By the timing of 1 year to go before the Paralympics, there will be other goods to be sold, including, for example, notebooks with black and white printings in the reversed printing, so that it will be easy to see for everybody and easy to use for people with visual impairment, or letter pads and writing papers, amongst others. 続きまして、ロードトゥ東京プログラムですが、アギトス財団および日本パラリンピック委員会とパラリンピック競技に関わる人材育成プログラム、ロードトゥ東京2020を展開いたします。
Next is introducing the Road to Tokyo program. This is a program to cultivate human resources who would be engaged in the Paralympic area, organized by both Agitos Foundation and the JPC, Japanese Paralympics Committee. 大会を契機としたパラリンピックムーブメントのさらなる発展に向け、スポーツ先進国としてのノウハウをアジアを中心とした各国のパラリンピック委員会と共有し、パラリンピック競技に関わる人材育成を通じて国際貢献に取り組むものです。The aim is to use this Paralympic Games as an opportunity and trigger. We are trying to further advance the Paralympics movement. Plus, as an advanced sports nation, we wish to share the knowledge and expertise with national Paralympic committees across Asia and other regions. And we wish to contribute to the global community by cultivating human resources and capacity in the area of Paralympic Games. プログラムはこの秋11月から来年春まで、計3回開催する予定にしております。The plan is to organize 3 programs of this starting from November this year until spring of next year. 次に会場の整備状況についてお話をいたします。Next, about the preparations of the venues. 2020年はオリンピック競技会場、パラリンピック競技会場合わせて43会場で競技が開催されます。The Tokyo Games will be held in 43 venues, including the Olympics and the Paralympics venues. 新設・公設会場につきましては、順調に建設工事が進められております。As for the newly built permanent venues, all the construction activities are going on as scheduled. オリンピックスタジアムは11月末、有明アリーナは12月、アクアティックセンターは2020年2月の竣工予定です。The completion of the Olympic Stadium is slated to be at the end of November. For Ariake Arena, it should be completed by December, and the Aquatics Center, this should be completed by February 2020. 組織委員会が仮設設備を担当する会場でも、東京2020アクセシビリティガイドラインを踏まえて、車椅子席や同伴者席、多機能トイレ等を整備する予定になっております。As for the temporary facilities under the jurisdiction of the Organising Committee, all will be in compliance with the Tokyo 2020 Accessibility Guideline, and there will be seats for wheelchair users or the companions of the wheelchair users, and there will be toilets with multifunctions for people with different needs. 本年、海の森水上競技場は東京都が主管する新設会場として東京2020アクセシビリティガイドラインを踏まえて施行されました。The Sea Forest Waterway is one of the newly built venues under the responsibility of the Tokyo Metropolitan Government, and this has been developed in compliance with the Tokyo 2020 Accessibility Guideline. 会場ではトイレの機能分散、音声案内装置、観客席、車椅子使用者用座席、同伴者用席、付加アニメニティ座席、これらの整備、車椅子使用者のサイトライン確保、障害の有無にかかわらず競技を楽しめるように、きめ細かいアクセシビリティ整備を実施していただきました。At this venue, there will be multiple distributed toilets, restrooms with multiple functions. There will be voice, sound, guide systems. And as for the spectator seat, there will be seat for wheelchair users, companions seat for the wheelchair users. There will be special seats with additional amenities and facilities. We shall ensure that the sight lines of the wheelchair users will not be disrupted or blocked. We have asked them to prepare the venue with carefully thought out accessibility so that anybody, whether they have any disability or not, everybody can fully enjoy the games. 続きまして、輸送面における準備状況についてご紹介します。
Next is about the preparation in the area of transportation. 東京2020大会では、鉄道をはじめとする高密度かつ信頼性の高い東京の交通網を活用する方針です。At the Tokyo 2020 Games, the Tokyo Public Transportation Network, which is very dense, connected, and highly reliable, including railways and others, shall be utilized. 組織委員会では国や都とともに鉄道事業者や施設管理者に対し、東京2020アクセシビリティガイドラインに準じた恒常的な環境整備を働きかけてきました。At the Organising Committee, we have been cooperating with the central government as well as the Tokyo Metropolitan Government. We have been appealing to the railway operators as well as the buildings and the facility administrators so that they will prepare the environment that is permanently, not only for the Olympics, but permanently in compliance with the Tokyo 2020 accessibility guideline. ハードウェアの整備が困難な場合には人的なサポートも含めた協力を要請しております。We have asked these public transportation operators or the facility administrators that if the hardware cannot be fully accessible, there must be some human support or manual support. 公共交通機関の鉄道や空港のアクセシブルの対応の取り組みについてご紹介をいたします。Let me tell you about how we are working on the railways and other public transportation and preparations or raising accessibility at airports. まず公共交通機関鉄道駅のアクセシブル対応強化ですが、都内会場の観客利用想定駅の一部は既存のエレベーターの改修並びに新設工事が計画され、大会までに新たないくつかのエレベーターが設置される見込みです。First, raising accessibility for railway stations amongst the public transportations. At the train stations where they are expected to be used by spectators going to the Olympics and the Paralympics, the existing elevators, lifts, they have been upgraded or new lifts and elevators have been constructed or planned, and there will be several new elevators and lifts to be made before the Games. 国土交通省の発表によりますと、今年3月時点で駅でのホームドアの設置状況は全国の783駅に及んでいます。According to the Ministry of Land, Infrastructure and Transportation, as of March of this year, 783 train stations now have platform doors for safety. 東京2020大会オフィシャル空港ターミナル改修でおもてなしの強化ということについてお話しします。Next is how to improve our omotenashi or welcoming climate at the Tokyo 2020 official airports and terminals by upgrading. 出入国地点である空港におきましても、ハード、ソフト両面でバリアフリー環境整備を進めております。At the official point of entries and departures, which is the airport, a barrier-free environment are developed both on the hardware side as well as the soft or the operation side. 具体的には東京国際空港や成田国際空港のターミナルでは、主要動線上の多機能トイレの男女別設置またはトイレ機能の分散配置、トイレのフラッシュライト設置率 100%、案内カウンター等における音声翻訳技術等を活用した多言語サービスの提供率 100% 等の計画と数値目標を設定し、取り組みを進めております。Specifically at the Tokyo International Airport or at Narita Airport at the terminals, our goal is to have multifunctional toilets for different genders at the major lines of flow where passengers will be moving around. We are carefully trying to distribute the locations of this multifunction toilets across the terminal. Our goal is to have 100% of the flash lights in the toilet
cubicle in order to detect emergencies and anomalies by light. The goal is to provide 100% multilingual services by using voice translation technology at information counters and other places. さらに羽田空港では国際線ターミナルがもとよりバリアフリー設計がなされておりましたけれども、ユニバーサルデザイン2020行動計画に基づきエレベーターの増設やステップレス搭乗橋の増設を実施する予定です。At the Haneda Airport, the international terminal was already originally designed to be barrier-free, but in compliance with the Universal Design 2020 Action Plan, elevators, lifts will be increased, and there will be more step-less PBB or passenger boarding bridges. 1978年に開港した成田空港では、成田空港ユニバーサルデザイン基本計画を策定し、エレベーターの増設機能増強やお客様用のトイレの全面リニューアル、第1、第2ターミナルの大規模リニューアル等を実施しております。Narita Airport was opened in 1978. The airport has established the Narita Airport Universal Design Basic Plan. And according to their plan, they are planning to, or they are already doing, the increase of elevators and lifts, or increasing the functions of existing elevators and lifts. There is going to be a full renewal and upgrading of the toilets for the customers, and a large-scale renewal of Terminal 1 and 2 are ongoing. 公益財団法人交通エコロジーモビリティ財団では、高齢者や障害のある方の移動支援のためのバリアフリー路線システム、楽々お出かけネットを本年4月にリニューアルいたしました。The Foundation for Promoting Mobility and Ecological Transportation has renewed the barrier-free transportation route search network as of April this year, which is called Rakuraku Odekake Netto, which literally means easy to go out network, so that they can support senior citizens or people with a disability to move around easily. この検索システムを使いますと、海外からのお客様が駅のバリアフリー情報や、身体的負担の少ない乗り継ぎ情報に加えて、駅から先のバス停までのルート検索をスマホでかつ英語で検索することが可能になりました。By this latest update of this search system, the international guests coming from overseas can also search their way out. They can find out train station information where there are no barriers, or they can understand how to transfer between different public transportation with less physical difficulty, and even beyond the train station, the route towards the bus stops, for example, can be searched on the smartphone and in the English language. 羽田成田両空港の発着のリムジンバスも、車椅子のまま乗降できるリフト機能がついたバスや、車椅子のまま車内の中で昇降が実現されるバスの導入がされ始めています。As for the shuttle buses, the limousine buses to and from Haneda Airport and Narita Airport, there are new buses to be deployed. For example, bus with a lifting function where the wheelchair and the persons using the wheelchairs can move vertically without getting off the wheelchairs, or buses which allows the wheelchair to move vertically inside the bus. 今後のバス事業者による導入路線の拡大が進むものと期待をしております。We sincerely hope that there will be more bus routes with these high-function buses. また、大会期間中はワールドワイドパートナーでありますトヨタ自動車が開発しました、車両や、低床型バスで高齢の観客移動に制約のある観客、妊娠中や乳幼児お連れの観客等を対象に会場までのラストワンマイルの移動のサポートを検討しています。
During the Games, we are also thinking about additional support with regard to the last 1 mile towards the venues of the Games by, for example, using vehicles developed by Toyota, which is the worldwide partner, or by using no-step, low-floor buses so that we can give the support to senior, elderly spectators or any people who have transportation difficulties or people with babies, infants or pregnant women or anybody. 車椅子ユーザーの観客がホテルに宿泊される場合、アクセシブルな客室が必要になってきます。新設ホテルにおけるそうした客室の増加に期待するとともに、法令に定める車椅子使用者用客室だけではなく、車椅子ユーザーがその障害の程度に合わせて利用可能な一般客室の活用も含めて、ホテル業界と連携した取り組みを進めています。Regarding accommodation, for wheelchair users to stay in hotels, there must be accessible hotel rooms. So we hope and encourage that newly built hotels will increase the number of accessible rooms, and at the same time not only making the statutory hotel rooms for wheelchair users available, but depending on the degree of the disability of the wheelchair users, the non-accessible or ordinary hotel rooms also should be made more available for wheelchair users, and we are working together with the hotel industry. また組織委員会ではメディアを含む大会関係者に客室利用のニーズのヒアリングを行っておりまして、契約済みの客室の中から利用しない客室を順次リリースしていく予定です。The organizing committee is conducting a hearing about the needs for hotel rooms to all Games stakeholders, including the media. And we are going to release some of the hotel rooms that have been booked beforehand but are no longer needed. 東京都では3月に建築物バリアフリー条例を改正し、車椅子使用者客室以外の一般客室についても国内で初めて一定ドア幅、通路幅を確保するような基準を定めております。In the case of Tokyo Metropolitan Government, the Metropolitan Ordinance for barrier-free buildings was revised as of March, and therefore, for the first time as a local government authority within Japan, for all the general hotel rooms that are not statutorily designated for wheelchair users, the general hotel rooms also need to have a certain width for the doors and the passage and the corridors. また宿泊施設のバリアフリー化の補助金を拡充いたしまして、施設改修接遇サービスの向上に向けた、アドバイザー派遣等にも取り組んでおります。Subsidies are expanded in order to make these accommodation and hotel facilities barrier-free. We are engaged in other efforts such as dispatching advisors or counselors about how to upgrade, improve the hardware facilities or how to improve the services for people with special needs. 国におきましても車椅子使用者用客室の設置基準を強化する法令改正が行われたほか、宿泊施設のバリアフリー改修支援にも取り組んでおります。At the level of the central government, the law has been revised in order to strengthen the criteria for wheelchair user hotel rooms, and plus the central government is also providing support and assistance to convert the accommodation facilities barrier-free. 各国地域の NPC ナショナルパラリンピックコミッティから事前キャンプ地の準備につきましての相談も随時受け付けておりまして、このような動きやバリアフリー客室改修に対する補助制度が存在することも、各国 NPC に情報を提供しております。
各 NPC が望む環境条件を環境の実現を支援すべく、関係機関とも引き続き取り組みを進めてまいります。We are receiving consultations or inquiries about pre-games training camps from respective NPC, National Paralympic Committees from across the countries and the regions. So we are trying to inform the NPCs about these movements, about the preparations, or about the availability of subsidies in order to upgrade the hotel rooms to make them barrier-free. We are trying to support all the NPCs so that they can realize the ideal climate that they are looking for, and we are continuing to work with relevant organizations. 日本の自治体と2020年東京大会に参加する国、地域の住民がスポーツ、文化、経済などを通じて交流し、地域の活性化に生かしていくホストタウンという取り組みの推進を内閣官房が中心となって進めております。There is the Host Town Initiative that is led by the Cabinet Secretariat of the government in order to promote exchanges and friendship between local government authorities of Japan and the people of countries and regions who will be joining us at the 2020 Tokyo Games through sports, culture, economy, or other areas of exchanges so that the local regions can be revitalized. その支援策として地方におけるユニバーサルデザインを加速するため、2017年11月から共生社会ホストタウン制度がスタートしております。As part of this effort, and in order to accelerate the spread of universal design to local regions across the country, the Host Town Initiative for Inclusive Society System was started in November 2017. これは障害のある選手を迎えることをきっかけにして、ユニバーサルデザインのまちづくりや心のバリアフリーに向けた特色ある取り組みを実施していただき、大会のレガシーにつなげていくことを目的としております。The aim of this Host Town initiative is that we hope that because they had the opportunity to welcome Paralympic athletes to their towns and the cities, there will be more urban design and urban development by way of universal designs, that there will be psychological or mental barrier-free, so to say. We hope that the different local regions will engage in unique activities on their own so that it would result in the legacy of the games. あらゆる観客の皆様に大会を楽しんでもらうため、会場ごとの制約、競技特徴なども踏まえつつ、多様な観客ニーズに対応するよう、誘導やスポーツプレゼンテーションにおける課題を現在整理しておるところであります。By considering the physical restrictions for each of the venue, or considering the characteristics and natures of each of the sports games, we are still trying to identify any other challenges in terms of guiding the spectators or about the sports presentation in order to accommodate the diverse needs of all types of spectators. 例えば視覚に障害のある観客向けには音声データ、触知地図、明瞭なコントラストを確保した案内表示などが必要になります。For example, for guests with visual impairment, there must be voice data or tactile maps that can be touched and read, or signage displays with sharper contrast, for example. 視覚に障害のある方には筆談、手話通訳、文字情報の提供などが必要であります。失礼しました。聴覚に障害のある方には筆談、手話通訳、文字情報の提供などが必要です。For people with hearing difficulties, there must be systems to accommodate communication by writing. There must be sign language signers or information provided by way of printed letters. 会場内の誘導案内に関しては、すべてのスタッフ、ボランティアが筆談、講話等の
基本的サポートの姿勢を習得し、必要に応じて手話ボランティア等専門的な知識を有する人につなぐ体制を、検討しているところです。With regard to the guiding inside the venue, we are planning so that all the staffs and the volunteers will have gone through at least the very basic level of service provision, like communication by writing or lip reading, and when necessary, they will learn how to contact people with such expertise, including sign language volunteers and other special experts. チケットの申し込み受付にあたりましても、専用コールセンターを設置し、視覚に障害のある方に対して電話での代行入力を実施しています。About the application for the tickets, there will be a dedicated call center for people with special needs. If they have a visual impairment, by telephone conversation, the operators will apply for the tickets on behalf of the people with disability. 各会場等の避難計画を来年6月までに完成させるため、現在作業を進めています。At this moment, we are working on the establishment of evacuation plans for emergencies for all of the venues, which will be completed by June of next year. 災害発生時の対策としては、通常の避難経路に加え、車椅子ユーザー等階段での避難が困難な方のために避難経路を指定するとともに、会場内に安全な一時待機場所を設定して待機後に救助する方法や、階段を使って車ユーザーを避難させるためのサポート器具の配置等も検討を進めております。In the event of disasters or other emergencies, in addition to designating the evacuation routes for everybody, there must be designated evacuation routes for wheelchair users and any other spectators who find it difficult to evacuate by using the staircases. We are thinking about creating a temporary waiting and gathering places which is safe inside the venue, and to rescue all of them out after a certain waiting period. Or we are also thinking about deploying support equipment in order to enable wheelchair users to evacuate using staircases. 次に暑さ対策についてお話をいたします。Next, about dealing with the very hot climate. 大会時の暑さ対策の全体の方針は6月27日に公表いたしました。本年度は全体方針をもとに会場別、競技別に聖地化に取り込み、現在テストイベントで検証を行っております。The overall policy to deal with the hot climate was announced as of 27th of June. And throughout the year, under this overall policy, we will continue to work more carefully and precisely for each of the different venues and for each of the different sport events. And we shall test the climate by test events. また一部報道にもありましたけれども、ペットボトル飲料の持ち込みにつきましても、大会の安全安心確保の観点も踏まえ、現在検討中であります。It has been reported in some media about allowing the PET bottles to be brought into the venues. We are still thinking about this matter whilst we focus on the safety and the security of the event. また脊髄損傷や脳性麻痺で汗をかけずに体温を下げることができないパラアスリートがいます。IPC、IF と連携しつつ必要な対策を検討しております。There are para-athletes who have a spinal injury or because of cerebral palsy. They cannot perspire, cannot sweat, and therefore they are unable to control their body temperature. We are still studying about the necessary countermeasures as we cooperate with IPC and IF. 観客向けには大会公式ウェブサイトやモバイルアプリでの情報発信を行うとともに、特に高齢者、子ども、障害のある方に向けた注意喚起や積極的な声掛けを行ってまいります。
To the spectators, we will be sending out a lot of information about the heat climate through the official website of the Games or by mobile apps. And in particular, there will be information focusing particularly on the senior, elderly people, or little children, or people with disability, and the staffs on the site will be encouraged to physically, proactively talk to these vulnerable people on the venue. 現在、障害がある観客を優先的に入場できる専用レーンの整備を検討しております。At the moment, we are studying the possibility of developing a dedicated priority lane so that people with disability can enter with priority. オリンピック選手村閉村の日からパラリンピック開会式当日まで、パラリンピックの要件に適合するようなさまざまな仕様を転換する期間を移行期間と呼んでおります。There is a period called the transition period from the day the Olympics athletic village closes and until the opening ceremony of the Paralympics. This is the period where specifications will be converted or changed in order to suit the needs of the Paralympics. 移行作業は会場整備や競技備品の入れ替え、人員配置の見直し、サービス内容の調整、まで関係者も幅広く内容も多岐にわたるため、本年1月から検討に着手しており、来年実施のテストイベント等を通じて検討を進めていきます。These transition works involve rearranging the sport venues. There will be replacement of the equipment and facilities. The personnel arrangement will have to be changed. Services will also be rearranged. So many stakeholders will be involved and diverse areas of activities will be involved. And therefore, we have started thinking about this transition from January of this year. And all the results will be verified through the test events to be organized next year. 続いて1年前の機運情勢についてお話しします。Next, about raising the momentum at this timing of 1 year to go. 8月12日から9月12日まで東京2020パラリンピック競技大会1年前キャンペーンとしてさまざまな機運情勢プロジェクトを展開しております。Between the 12th of August until the 12th of September, this 1 month is called the 1 year to go campaign for the Tokyo 2020 Paralympic Games. And we are organizing numerous projects in order to raise the momentum. キャンペーン期間中は本日登壇しておりますマルクス・レーム選手や木村敬一選手をはじめパラアスリートたちが1年前キャンペーンアスリートとしてさまざまなプロジェクトに参加します。During this period, there will be para-athletes who will be participating in these events called the campaign athletes for 1 year to go before the Paralympics, including Mr. Markus Rehm and Mr. Keiichi Kimura here. 今週日曜日のには25日日曜日には渋谷区 NHK ホールにて1年前カウントダウンセレモニーイベントを行います。The coming Sunday on the 25th in Shibuya, there will be the 1 year to go countdown ceremony at NHK Hall. いよいよ明日22日から国内でのパラリンピックチケットの申し込み受付が始まります。And finally, from tomorrow, the 22nd, the Paralympic ticket application will start for the domestic residents. パラリンピックチケットの販売で重要視したことが2点ございます。There are 2 points that we emphasized in terms of ticketing. なるべく多くの方、特に次世代を担う子どもや若者に関心していただき、パラリンピックを通じて障害者スポーツに対する理解を深めていただくこと。2番目にパラリンピック価値を幅広く共有し、各会場のフルスタジアムを実現することです。
The two focuses, number one is to allow as many people as possible to view the games, and in particular to enable our next generation people, like the young generation and the children, to have an opportunity to see the games at first hand, so that there will be deeper understanding about sports by people with disability through these Paralympic events, and second, to widely share the value of the Paralympics and to realize full stadiums at all the venues. 22日から開始するチケットの一時抽選販売は9月9日の11時59分まで受付、発表は10月2日であります。The first lottery for this Paralympics, which starts at 22nd, the application ends by 11 o'clock 59 minutes of September 9th, and the results shall be announced on the 2nd of October. チケット価格帯の開閉開始が8000円から、競技は900円から設定しております。The price band for the tickets, the closing and the opening and the closing ceremonies starts at 8,000 yen, and the sports, the lowest price is at 900 yen. また、友達同士、ご家族同士、幅広い世代の方に観戦していただくためのグループチケット、これも500円から用意しております。We also have group tickets starting from 500 yen, so that people can enjoy watching the games in a group, including multi-generation or people with disability or friends and families. 大勢の観客で埋まった客席とその歓声は出場する選手の励みになります。さらにパラリンピックの観戦を契機に多様な人々に対する理解を深め、相互の尊重と調和によるポジティブで分け目のない共生社会を目指すように変わっていただくためにも、一人でも多くの方に奇跡を作る一人として参加いただきたいと思っております。If the stadiums are full of spectators, no empty seats, and if there are large, roaring, cheering voices, that would be a huge encouragement to the athletes. And by watching the Paralympics, we hope that there will be better understanding for diverse peoples, that they will understand about good inclusive society where there is mutual respect and harmony, that there is no discrimination amongst anybody, and we sincerely hope that many people will participate so that each and everyone can cause miracles. ここで大変お待たせしましたが、1年後の大舞台の主役になることが期待されております2名の選手を紹介いたします。And thank you very much for waiting, but we will now invite two athletes who are expected to be the major players next year on the grand stage. まずはロンドン2012大会とリオ2016大会で陸上競技男子走り幅跳びで金メダルを獲得し、リオ2016大会では陸上男子100メーター×4ですね、リレーでもう一つの金メダルを獲得しました。さらにこれまで3つの金メダルをパラリンピックで獲得し、走り幅跳びで8メーター48の世界記録保持者であるマルクス・レーム選手です。So first of all, Mr. Markus Rehm, who won the gold medal at the London 2012 and the Rio 2016 in the long jump, and also at Rio he won another gold for the 4x100 men's relay, has won 3 medals in the Paralympics, and is the world record holder of the long jump at 8:48. それではレーム選手にマイクを渡したいと思います。The floor is yours, Markus. Thank you, Yama. Well, konnichiwa, and good afternoon, everybody. Well, it's my 5th time here in Tokyo since... No, I don't think so. Yeah, it's... Well, yeah, no, it's okay. No, it's all. Well, it's my 5th time here in Tokyo since 2016, and each time I come here, I can see the excitement really increasing. ご紹介ありがとうございました。2016年以降、東京に来るの5回目ですが、毎回来るたびに、大会に対する期待が高まって、興奮感が強くなっているのを感じます。
Well, from the moment I landed on Monday, I could see, or I could tell I was in the Paralympic host city. Well, greeted by the giant Someiti mascot poster at the Narita airport and the 1 year to go signs everywhere. 月曜日にここに到着をした直後から、ここがパラリンピックのホストシティだなと実感することができました。なぜかと言いますと、成田空港で巨大なソメイティのポスターも貼ってあったし、あと1年ということで、1 year to go があちこちに貼ってあったからです。Yeah, Tokyo 2020 will be my third Paralympic Games, and to be honest, I never really experienced such excitement and interest in advance of Paralympic Games, and 1 year out from the opening ceremony. 東京2020は私にとっては3度目のパラリンピックとなりますが、開会式の1年前の段階でこれだけパラに対してエキサイトの雰囲気とか関心の高さとか認知度の高さについては私も初めてです。London 2012 is seen as, by many as a benchmark and for the best Paralympic Games. But I think Tokyo 2020 has the real potential to go one further. ロンドン大会がこれまで史上最高のパラリンピックというベンチマークとされてはいますが、東京2020がさらに一歩高みを目指す可能性があると思います。What has impressed me here is the interest and the knowledge of parasports. Ahead of London 2012 and Rio 2016, there was a limited awareness of the, stars or the main known athletes. But here I am, we are already recognized by people, and that is fantastic. 今回非常に印象に残ったことがあります。パラに関して関心が高いこと、また広く皆さんが知識を持っていることに感銘を受けています。ロンドン大会リオの前の段階では、例えばパラの中で中心的な選手などについてほとんど知られていないという現状がありましたが、この大会に関しましては私、あるいはここにいる我々2人、すでに皆さんに気づいてもらえますし、素晴らしいことだと思います。Well, in terms of my own competition here, I'm coming to win my third gold medal, obviously. That's my goal. And also, I hope to break my current world record of 8 meters 48 if I've not broken it before. So. もちろん私自身の競技に関しましては夢でもありません。もちろんです。3つ目の金メダル、走り幅跳びで狙っていきますし、その前に自分で記録を破っていなければ 8.48 をさらに破りたいと思っています。Yeah, I think I can do really well because the preparation for Tokyo 2020 will start straight after a short holiday post Rio 2016. So, the stadium here looks really magical, and I can't wait to compete in there. And I think the warm weather will be also ideal for very long jumps. 今回は東京2020の準備、随分しっかりとできていますので、私もいい成績を上げることができると自信を持っています。リオが終わってほんの少しの休憩時間からすぐに東京の準備始まりました。もうこちらのスタジアムについても素晴らしいという状況でして、もう早くそこで競技をしたいという気持ちが流行っているところですが、また気温が高い、あったかいということは、走り幅跳びというか超幅跳びについてはとっても合うのではないかと思います。The opportunity to win gold here is highly exciting to me, but what is more exciting is the opportunity to change Japanese society forever. You don't see many people with disabilities on streets here playing active roles in society. And if I and my fellow Paralympians could help change this through our performances and empower them to get active and society to be more inclusive, then this would be on a par with winning a gold medal. 確かにここで金メダルを取ることはとってもエキサイティングではありますが、それ以上にエキサイティングだと思っているのは、我々の創造によって日本社会を永遠にいい方向に変える機会があるということにワクワクしております。正直言いますと、今の日本社会においては障害のある方たちが積極的な役割を果たしているというのをあまり社会で目にすることがありません。しかし私、また他の仲間のパラリンピアンとで我々の成績をお見せすること
ことによって、この社会を変えることができれば、障害がある人たちであったとしても、より役割を果たして積極的に社会の一員になり、一方で社会の方でもより強制的に誰をも受け入れる社会に変わることができれば、これはもはや金メダルと同じぐらいの価値があるでしょう。Thank you so much. ありがとうございました。Thank you, Markus. それではもう一人選手を紹介させていただきます。リオ2016大会では日本人最多の4つのメダルを獲得している日本出身競泳視覚障害クラスの木村敬一選手です。木村選手は現在アメリカ東海岸のボルティモアを拠点としてトレーニングを行っております。それでは木村選手にマイクを渡したいと思います。よろしくお願いします。And introducing Mr. Keiichi Kimura, at the Rio Games, he won the largest number of medals amongst the Japanese athletes, 4 in total. He is a swimmer with a visual difficulty. He is now training in Baltimore on the east coast of the States. Thank you for joining us today. My name is Keiichi Kimura, competing in swimming. ご紹介ありがとうございました。ご参加ありがとうございます。水泳の木村敬一です。With the Paralympic coming in 1 year and receiving a lot of attention ever than before, I'm happy to be competing at the top level of my sport at the moment. パラリンピック開幕が1年後に迫り、パラスポーツがまだかつてないほど注目を浴びるようになっているこの時代に、第一線で競技できていることを非常に嬉しく思っています。I had the luxury of being able to participate in the Rio 2016 and was able to finish with 4 medals. However, I was not able to win the gold medal which I was aiming for. 前回のリオ大会では4個のメダルを獲得しましたが、目標であった金メダルを獲得することはできませんでした。That's why I have decided to put myself in a tougher environment to become stronger. そこでより厳しい環境に置き、自らを鍛え直すことにいたしました。And I have started training in the United States from last May. そのため昨年5月から米国にトレーニング拠点を移しています。Now I am currently training under the coach who have developed the gold medalist who has same disability as myself. 私と同じ障害で複数の金メダルを獲得した選手のコーチの指導を今受けています。And yeah, but with the 2020 coming in Tokyo, the environment for training in Japan has gotten better. 東京大会の開催が決まったことで、日本国内でのトレーニング環境が飛躍的に良くなった時期でもありました。So there was some negativity on my decision I have made to go abroad. そのために、そのタイミングでの決断で反対する声も少なくはなかったのですが、But at the same time, there were many that supported me. しかし一方で手を差し伸べてくださる方もたくさんいました。With this challenge, I have felt the support more than I ever have, and it has become my motivation. これをきっかけに今では応援してもらえているということをこれまで以上に強く感じていまして、それが何よりのモチベーションとなっています。In the upcoming Paralympics, I am aiming for the gold medal, which I have not been able to earn in the past. 東京大会ではこれまで取ることにできていない金メダルの獲得を目標としています。So I feel that the Paralympics being held in this country is not just an opportunity not just an opportunity for the para sports to develop, but for the disabled and the abled to come together. パラリンピックの開催は日本におけるパラスポーツの普及だけではなく、障害者と健常者の共存を進めるきっかけとして最高の機会になると考えています。We will be on the spot more than ever. 今までかつてないほど障害者が脚光を浴びることになります。Many disabled will come from around the world gathering in Japan. 皆さんの目にこれまでなかったほど触れることになりますし、海外からも多くの障害者が来日します。Our presence
with our presence becoming closer for all, and I think it will be the first step to diverse society. このように障害者の存在を身近に感じることが共存への第一歩だと考えています。And also, parasports has the power to demonstrate the infinite possibility that people have. また、パラスポーツは人間の持つ無限の可能性を表すことができます。Even though, our body some of our body may be disabled, we continue to train and increase our performance. たとえ体の一部を欠落していたとしても、トレーニングを行うことで、パフォーマンスをどこまでも向上していくからです。As athlete has the opportunity to demonstrate that and touch people's heart, 私たちアスリートは競技をすることを通してそれを表現し、人々に感動を与えることができます。Actually, I think we, like Paralympic athletes, are obligated for that mission. むしろそれはパラリンピック出場者の義務であると考えています。I am training every day to follow my duty. この義務を果たすためにも日々のトレーニングに精進していく次第です。I am looking forward to adding this tremendous page on my swimming career. 私の競技人生にとってもまた日本にとっても新たなページになると思っています。And also, I'm looking forward to being a part of this Paralympic celebration, which brings a great opportunity for our country. 日本にとっても素晴らしい機会をもたらしてくれるであろうパラリンピックを楽しみにしています。And the competition ticket will be on sale tomorrow. 明日からチケット販売が始まります。We are really excited to see you guys at the stadium. スタジアムでお会いすることを楽しみにしています。Thank you for taking the time. お時間ありがとうございました。皆先生、英語で素晴らしいスピーチをしていただいてありがとうございます。Excellent speech in the English language, Kimuraさん。ブルチューマーでトレーニングしていることは知ってたんですけれども、スイミングのトレーニングだけじゃなくて英語のトレーニングがこんなに素晴らしくできてたっていうことに本当にびっくりしています。I am amazed because I was aware that he was training in Baltimore and I was aware about his training in swimming, but I was not aware about the English training. Very good. 木村選手、マーカス選手の活躍を本当に期待しております。I sincerely hope for the successful performance of Kimura-san and Markus. 私の長いスピーチよりも2人のスピーチでだいぶ救われたような気がします。Rather than my very long speech, I'm sure that you have enjoyed the two speaking. 大会まであと370日です。過去最高のパラリンピック大会だったと、その評価されるように選手はベストパフォーマンスを作り出せるような、環境を作っていきたいというふうに思っております。370 days to go until the start of the games. We are aiming to be called the best ever Paralympics, and we will do our utmost in order to prepare a climate and environment where all the athletes and the para-athletes can do their best. 大会までに、いろいろなパラリンピック競技の国内大会がございますので、観客の皆さんに、こういう競技に、来ていただいて一層パラリンピック競技に関心を持っていただけるよう、組織委員会としても積極的に情報発信をしてまいります。There will be a variety of Paralympic events inside Japan before the game starts next year. So as the organizing committee, we shall be proactively sending out information to appeal to the people to come visit these events before the Paralympics so that they can become more knowledgeable and interested in the games. 長時間ご清聴いただきましてありがとうございました。Thank you for very kind attention. それでは次に、IPC のクレイグ・スペンスにマイクを出したいと思います。Mr. Craig Spence from IPC. Good afternoon, everybody. こんにちは。With 12 months to go, I'm hugely excited and optimistic
about how successful the Paralympic Games will be here in Tokyo. パラリンピック大会まで12ヶ月、1年前となりましたが、東京2020がどれほど成功ができるか、私も大変興奮しておりまして、絶対できると確信しています。Preparations are going really well, and I'm sure when the athletes come here next year and experience the facilities, they'll be empowered to put on the best sporting showcase you've ever seen. 準備が着々と進んでおりまして、来年パラ選手が到着をし、それぞれの競技施設を訪れた際には、ベストの状況でできるということを感じると思います。If I look back to London 2012, the Games widely regarded as the best ever, it wasn't really until 1 year that the British public and the media took interest in the Games. You're far ahead of that position today. 2012年のロンドン大会を振り返ってみますと、今のところロンドン大会がパラで一番良かったと言われている大会ではありますが、1年前の段階においては英国の一般の人たち、あるいはマスコミとしても、それほど高い関心を持っていたとは思わないのですが、それに比べると今回の東京大会に向けてははるかに先に行っています。According to London 2012 research, with 2 years to go, less than 1% of the British public could name a Paralympian. 2012年のロンドンに関するリサーチの段階で、2年前に調査をしたところ、一般のイギリス人の中で、パラリンピアンの選手の名前を言うことができる人は 1% もいませんでした。This time last year, Dentsu did some research. They found that 23% of the Japanese population could already name the wheelchair tennis player Shingo Koniida. So that shows just how far ahead you were with 2 years to go. 電通が昨年のこのタイミングで調査を行ったところ、日本人の中で 23% の人たちが車椅子テニスの国枝慎吾選手の名前を挙げることができたということですから、今の段階で東京大会に向けてどれだけ進んでいるかがわかります。As Yama mentioned, we'll be broadcasting more live sports next year to more broadcasters than ever before, and we're really confident that we will break our record cumulative audience, which was 4.1 billion people who watched the Rio 2016 Games. 山脇理事の紹介がありましたように、副会長の紹介がありましたが、ライブ中継についてもこれまでになく多くの競技を放送することができまして、これまでの記録としてはリオで視聴した人が史上最高の41億人とされていますが、それが完全に超えるでしょう。The Paralympics are unique. Not only is it fantastic sport, attracting billions of TV viewers, millions of spectators, but they're a games and a sport event that can change host countries forever. And I'm really confident that we will see a very different Japan after these games than what we see now. パラゲームというのはとても特別なものです。もちろんスポーツイベントとして素晴らしいというだけではありません。テレビに何十億もの人たちが引きつけられる、何百万の人たちが足を運ぶわけですが、それだけではなくホスト国を完全に影響に変える力を持っています。おそらく大会の後の日本は今と全然違うでしょう。Tickets for the games go on sale tomorrow, and for those who buy a ticket, I promise you'll have a life-changing experience watching the Paralympic Games. 明日からチケット販売が開始されますが、チケットを買ってくださる皆さん、約束します。皆さん人生変わります。I promise you'll see high-performance sport, poor athletes doing things that you never thought possible, and it's sport that'll make you think differently about yourself and how you think and appreciate others. 観戦をすればこれまで人間がスポーツでできるなどと思うことさえできなかったようなことを見るでしょう。またご自身、他の人たちすべての人に対する見方が変わるはずです。The Paralympics is one of the few global major sport events that you can still afford to attend with your whole family. パラリンピックは世界の中の主要グローバル大会の中で家族全員で見に行っても大丈夫、チケットが買えるという数少ないイベントです。With ticket prices priced appropriately for families next year, I'm confident we'll see whole generations of the same family filling the stands and cheering on the athletes. 家族のことを考えたプライシングになっていますので、来年はある一族の全世代皆さんが一緒になってスタジアムをフルにして応援をする状況を想定しています。We appreciate that with 1 year to go, we still have some challenges such as accessible hotel rooms, water quality, heat and humidity.
But we are confident that by working together with Tokyo 2020 and the relevant authorities, we can mitigate those risks to ensure very successful games here. 1年前となりまして、まだいくつか課題があることは確かです。例えばアクセシブルなホテルの客室であるとか、暑さ、湿度の対策、あるいは水質等々ありますが、東京組織委員会、あるいはその他関係機関と連携することによりまして、これらの課題を乗り越えて大成功に導くことができると確信しています。Any athlete will tell you that the final lap of any race is always the hardest. And with Tokyo 2020 now heading into that final lap, I can assure you that I think a world record and the record-breaking games as the best ever Paralympic Games is well within reach for this organising committee. どの選手に聞いても、どの競技でも最後のラップが一番きついというわけなのですが、東京オリンピックの2020の最後のラップに入ってきましたが、間違いなく史上最高のパラになる状況にもう手が届く状況でして、これまででベストなパラリンピック大会と言われるイベントとなるでしょう。And finally, I'd just like to thank you, the media, for your continued support of the Paralympics, because it's your work that is helping to raise awareness of the athletes and the sports around this country. So thank you very much. 最後にマスコミの皆様に感謝を申し上げてコメントを締めくくりたいと考えています。マスコミの皆様の報道のおかげで選手に関する認知度が高まり、スポーツが知られることになっていますので、引き続きご支援ご協力よろしくお願いします。皆様ありがとうございました。それではこれから質疑等に入りたいと思います。質問のある方は挙手していただき、指名されましたらハンドマイクを使ってお名前とご所属を述べてから質問をお願いします。できるだけ多くの方から質問をいただきたいと思いますので、お一人一問ということでご協力いただければと思います。なお本日のプレスブリーフィングは外国プレスを対象としたものでございますので、質問は外国プレスの方からお受けをいたします。時間に余裕がある場合は他の方からの質問もお受けしたいと思いますので、ご了承いただければと思います。I thank all the speakers for the presentations. We have some time for questions and answers. First of all, please raise your hand. Wait until I ask you to ask your question. Please wait for the microphone to be brought to you. Please kindly tell us your name and affiliation before the question. One question each so that many people can ask the questions. Today's press briefing is mainly for the foreign press. So we would like to invite the questions first from the foreign press. If time allows, we will have the opportunity for all the people to ask the questions. Please raise your hand. Thank you. Richard Carter from AFP. A question to Yamawaki-san, if I may. You said you're going to learn a lot from the test events. As I'm sure you're aware, the swimming leg of the para-triathlon had to be cancelled due to double the levels of bacteria in the water. Can you just tell us exactly how you're going to prevent this happening in the future? Thank you. FP のリチャード・カーター山脇副会長に対する質問です。テストイベントを行ってさまざまな検証していくという話がありましたが、つい先だってバクテリアの水中の含量が2倍ということで、競技のテストイベントができなかった日がありました。これについて何かコメントあるでしょうか。はい、私も、土曜日に、現場におりましたけれども、前日の16日、台風と高潮の影響、によりまして、その時点で大腸菌の基準値が、超えたということで、IF の方で、処置をしたと。IF の方で、ルールを変えまして、トライアスロンをデュアスロンにしたと。翌日、その私の聞いたところでは17日の午後に、基準値を測りましたらもう通常に収まっていたということで、翌日の日曜日のトライアスロンのリレーは、スイミングも行われたということです。非常に特殊な条件においてはこういうことも起こりうるということで、こういうことがしっかり分かったっていうのも一つの鉄道イベントの効果といいましょうか、そのテストイベントをこういうことのためにもやるというふうに了解をしております。
I was there on the site on Saturday. The day before, on the 16th, because of typhoons and the storm surge, it was already recognized that the E. coli, Escherichia coli level was beyond the limit. And therefore, the IF made a decision to change the rules, and the triathlon was converted into a duathlon. And on the afternoon of the 17th, the measurement level was down, and it was okay. And therefore, on the following day, on Sunday, a triathlon, including the swimming, was possible. So the lesson learned is that depending on a combination of conditions, this kind of situation could occur. So at least this is the positive effect or the lesson, so to say, by conducting test events. So we must say that the test event purpose is like this, to gain understanding about what might happen. Can I just add on to that as well? I mean, yes, it was disappointing that we lost the swim, but I mean, at the IPC, we're really confident that the organising committee is going to put in place the measures to ensure safe competition next year. So next year there'll be triple layer screens that weren't there for the test event. They'll be installed next year to help mitigate that risk. And also, if you look back, I mean, that's a venue that's been used for 2 decades for competition, and everything has gone successfully. So I think with the measures the organising committee will put in place next year, I'm confident that the competition will be safe and that athletes will enjoy great competition there. The one thing that we can't control, obviously, is the weather. But what we can do is try and mitigate that risk, and I'm confident the triple layer screens will do that. 追加いたします。確かに、全部の競技が予定通りできなかったということは残念ではありましたが、IPC としましては組織委員会がきちんと対策を取るということに対して自信を持っております。それによって選手と環境の安全を確保します。テストイベントの時はなかった3重のスクリーンを設置することにいたしまして、これは来年、設置いたしますが、リスクを軽減したいと考えています。会場はこのような競技で20年間、うまく上手に成功で使われてきた場所でありますので、今後追加のスクリーンという対策を取ることによって、問題がなく、選手が安全に、また競技をしっかり、完全にエンジョイができると思っています。もちろん天気までコントロールすることはできないのですが、リスク軽減対策はしっかり取ります。Yes, the gentleman. Can you just wait for the microphone? Sorry. Charles Gauthier, Le Figaro, Paris. I would like to know your personal feeling just 1 year before the Olympics. To whom Before Yamawaki. フィガロです。1年前の今の気持ちを教えてください。You, how are you feeling, Yama? Thank you. いろいろな、チャレンジありますけれども、こういう大会を準備するっていう大会に関われるという、一生に一度のチャンスといいましょうか、そういうことで、自分自身はいろいろなチャレンジはありますけれども、これを準備するということに大変、エキサイトしております。これから1年、というのはもうあっという間に来てしまうと思いますけれども、先ほど言いましたように選手に最高のコンディションでベストパフォーマンスをしていただけるようにですね、全力を尽くしたいというふうに思っております。Of course, there are numerous challenges, but I am excited and I am enjoying my once-in-a-lifetime experience of being engaged in preparing for such an event. It's 1 year to go, which I think will be almost an instance, but we are going to do our utmost in order to enable the best conditions and the best environment for the athletes. 他に Yes. I first have a question to, I don't know who wants to answer. Can you state your name and affiliation? Okay. Katrin Erdmann, ARD, German Radio. You talked about the hotel rooms and that you still have challenges. Can you give us a number? How many rooms which are not barrier-free still left? And what you are going to do, because you mentioned some laws you changed, but obviously
it's not so successful until now, as I understood. ドイツのラジオのカトリン・エルドマンです。ホテルの客室、バリアフリーについて、具体的に何か数はあるでしょうか、まだバリアフリーではない客室がどのくらいであるとか、それについてどのように対策を取っていくのか、法改正についての説明もいただきましたが、私の理解ではあまりうまく進んでいないとも考えています。I'll take that question. This has been a very good exercise, I think, for the IPC, because we've had to really look into our client group and get an exact number for the first time on how many wheelchair accessible hotel rooms we need. And we need probably between 105 and 110 at the moment. We have 53, so we're halfway there. What I would say is this is probably our biggest headache with 12 months to go, but also I think this could be one of the biggest legacies that these games leave. Because persons with a disability in Japan have never really travelled. There's been no need for people to take holidays. They've stayed at home of persons with disabilities. That's changing. And thanks to the Paralympics coming to Tokyo, this has become an issue. I think had the Paralympics not been awarded to Tokyo in 2013, I don't think any hotel would be taking any action. Now hotels are. There's new laws that have been brought in by the government, by Tokyo Metropolitan Government. There's grants available for hotels to get on board and try fix this problem. So, look, I'm not sure we're going to have the 100% solution ready for the games time, but I think we'll be very close. But what's important here is that this is a legacy of the games, and my words of encouragement to the hoteliers is continue this work post-games, because these games are going to empower persons with a disability to travel Japan. They're going to need somewhere to stay when they travel, and hopefully there'll be enough hotel accommodation. So it's a headache, but I think we've got the medication hopefully on the way to try fix it. IPC から回答いたします。実はこれがきっかけとなって非常に IPC としてもいい経験、勉強することができています。具体的に一体どれだけ車椅子用の客室が必要であるのか初めてきちんと勘定しなければいけないという経験になりまして、おそらくは105から110必要ではないかと思いまして、今あるのが53ということは半分しかカバーができていないということで、1年前の現段階ではこれが最大の頭痛かもしれません。逆にこれが一番大事なレガシーとして日本を変えることができると思います。これまで日本の障害者は出かけなければいいということで休みを取って休暇でどこかに旅に出るということもあまりなかったかもしれませんが、それが東京でパラが開催されることになったおかげで日本も変わっていくでしょう。むしろ2013年招致がもし決まっていなければこの問題が発生しなかった。でもこの問題が発生したから良かったわけです。これが問題になったからこそ今ホテルも行動を起こしていて法律も変わっているわけです。もし招致が決まっていなければホテルのアクションを取らない、何も変わらなかった。今は法律の変わり、東京都の対策を取っていまして、改修のための補助金などもあります。大会までに 100% 解決とはいかないかもしれないけれども、ほぼそれに近い状況には改善することができると思っていて、とても大事なレガシーになると思いますし、これはオリンピック・パラのまでホテルは頑張るのではなく、その後もバリアフリー化を続けてほしいと私から産業界に呼びかけたい。それによって障害者もエンパワーメントされて、どこかどんどん旅に出ようということになれば、泊まるところも必要であると、いずれは十分なバリアフリーの部屋ができていくでしょう。確かにこれは今のところ頭は痛いかもしれないけれども、薬はどんどん届く、近づいています。他に質問のある方いらっしゃいますか？ Any further questions, please? Yes. My name is Patrick Walter with German newspaper Frankfurter Allgemeine Zeitung. I have a question to Yamawaki-san. Were you surprised about this extremely hot July in Tokyo? And what can you do further there, compared to the measures you have already done to better the situation for the athletes concerning the heat situation in Tokyo? And concerning that question to Mr. Rehm, you said the weather will be good for new records. Can you go a little bit more into detail? Will it be the temperature? Will it be the humidity? What concerning the weather will give you an advantage to go for new records?
山木理事に対する質問です。パトリック・ウェルター、ドイツのフランクフルター・アルゲマイン・ツァイティングの新聞です。今回のこの東京の暑さ対策について、想定を超えるものであったのか、どのようなことがさらにできるか、コメントをお願いします。また、マルクス選手については、むしろこの気候は幅跳びにはいいのではないかということでしたが、例えば気温とか湿度のがプラスになるのか、もう少し教えてください。はい。通対策につきましては、先ほど言いましたように、6月27日に出しておりますので、これに対応してですね、選手の方は、アスリートの方はアスリート自身で、あと我々の方は、特に観客、それから、スタジアムに入る時の待ち時間とか、こういうものに対してどういうことができるかということで、いろいろな対策、待ち時間を短くするとか、いろいろ日よけをするとか、ボランティアでサポートするとかですね、その気温自体はコントロール、自然現象はコントロールできませんので、それに対してどういう対策ができるかということを、この夏の経験も踏まえまして、来年に向けてさまざまなことを、できることはすべてやるということで、していきたいというふうに考えております。As for the heat and the hot weather, the overall direction has been announced on June 27. So in accordance with that plan, we will do whatever we can. Of course, on the athlete side, they will have to prepare themselves as much as possible. And on our side, for example, for the spectators, we are concerned about the possibly long waiting time until they get into the stadium, for example. So we will be thinking hard about how to make the waiting line, standing in the queue, as short as possible, or any covers to block the sunshine, or working with the volunteers to provide any help and support needed. Of course, the natural phenomena like temperature cannot be controlled, but based on this summer's very hot experience, we are going to think about all countermeasures possible. Yeah, well, from my side, I mean, hot air is going up, so we have some thermal upwinds. I think that will be pretty cool. Well, I don't want to joke, but yeah, I think it will be an issue definitely to have the humidity. I mean, where prosthesis, we have some silicone liners on our skin, and we will sweat more if it's humid. So this could be an issue, but well, for my case, I mean, I have 6 attempts. I can dry my leg in between. In all the other sprinters or the runners, they also know about this situation, so they will be fine. I mean, we just have to dry in between and that will be okay. And yeah, really appreciate that the organization team is doing everything to feel comfortable for the athletes, to make us feel good. And to protect us from the heat, but to be honest, we are professional athletes. We competed in many other countries. We competed in Doha. It was super hot in Doha 2015. There were a lot of world records, and I would say I prefer to have 30 degrees than 15. So it's also better for the performances. So I'm not worried at all, and we are all professional athletes, and we will and we have to manage. 全く問題はありません。気温が高いということは上昇気流が発生してだから涼しくなるというのは冗談ですけれど、ただ湿度は確かに問題ではあります。私の場合は肌でシリコンライナーが接触していますので、湿度が高ければ発汗も増えてしまうということはありますが、6回競技があるとしてもその間それぞれ足、体については汗等を乾かす機会はあります。スプリンターもランナーもこのような環境について承知していますので、きちんとそれぞれ対策を取ります。その上で組織委員会関係者の皆様が最善を尽くして私ども選手の環境を最大に良くしてくださる努力をしていることに感謝していまして、熱、暑さから守ってくださるということは感謝はするものの、結局我々はプロのスポーツ選手として非常に多くの国で競技を経験しています。2015年のドーハ、激熱、超暑いところでしたが世界記録が続出した。で、私個人としても15度の中よりは30度の方がやりやすいと思っていますので、全く心配していません。我々はプロの節電の選手です。他に質問のある方いらっしゃいますか。Further questions, please. もし外国プレスから質問がないようでしたらそれ以外のどうぞ。
So if there are no hands from the foreign press, from anybody else, please, yes, in the front. I knew this would be the first question. What are you? Sorry, I'm Waka Koyuki from Innovation. One question to Marks. You did say that changing Japanese society permanently, inclusiveness, will be pair to taking gold medal. And in a way, you are the able athletes threatening all those Olympic aspiring athletes even. And in a sense, in Japanese society, one of the reasons being people are not exactly going out or are taking up more important roles in society is that they're still being looked at somewhat not so able or has to be taken care of or somewhat has to be feeling sorry for, in a sense. And which we regret, but it is the reality still. And how would you define your inclusiveness? What is the inclusive society that we all have to aspire for? 読売新聞です。恒久的に日本社会を変えることができれば、金メダルに値する価値があるとおっしゃっていました。マルクス選手に対する質問で、ただしご自身はパラアスリートとして健常者のオリンピック選手でさえ脅威に感じるような成績を上げていらっしゃる。一方で日本では十分に障害者が目につかない、もしくは社会で活躍をしていない、出かけていないようであるというコメントがありました。確かに日本社会では障害がある人たちについてはちょっとした位置づけで見るとか、お世話が必要な人たちだと見るとか、かわいそうという目で見ると、これは遺憾ではあったとしても現実ではある。ということで、マルクス選手として共生社会、包摂的というのはどのような定義で考えているのか。Well, yeah, first of all, when I'm going out, I'm proud to wear also short trousers, even though many people look at me, even back in Germany. I mean, I also have the same issue. But I think we have to realize that this is nothing negative. You know, people are interested. They don't judge you. They're just interested in it. And if you have a crazy hair color or a big tattoo on your skin, then I would also look at you, not because I want to discriminate you, but I'm just interested in you as a person. Why do you have it? What meaning has the tattoo? You know, I think for me it's more like a uniqueness. So if I wear prosthesis or not, I mean, this is what makes me unique. That's what makes me the person I am today. And we spoke earlier this day with Greg about it. If I would come to my family today with short trousers and 2 normal legs, my great cousins, they would point at me and would tell me there is something wrong with you. They would say, you need a prosthesis, otherwise you're not Markus. And that's how we should see it. And yeah, I think also that we have to show the whole society that even if I wear prosthesis or I sit in a wheelchair, I have the ability to achieve anything. So we should more focus on the ability than on the disability. And by the way, I really don't like the word. I prefer the abilities. 私自身が出かけるときには、例えば短パンで出かけた場合にはドイツでも随分人から見られますが、それをむしろ誇りを持って出かけています。皆さんが見下すとか判断を下すために字を見ているだけではなくて、関心があるから見ているのであって、何も悪いことはないと思っています。例えばとんでもない髪の毛の色をしているとか、入れ墨が目立つとか、それも何か判断をするためにその人を見ているのではなくて、関心がで、私もそういう髪の毛や入れ墨があればじっと見るかと思いますが、その入れ墨の意味は何だろうと関心があるから見ているわけです。それはすべて皆さん一人一人の独自性、その人らしさだと思います。義足をつけていてもつけていなくても、今の私が私であるのは、すべての私が詰まっていて、こんないう人間になっているのであると。もしも例えば私が短パンを履いていて、いつもの義足をつけないで、家族とかいとことか親戚の前に出ていったら、何で義足つけてないんだおかしいじゃないかと言われるかもしれません。社会に対して私が義足義手をつけていようと車椅子に乗っていたとしても何でもできないことはないということを示したいと考えています。何ができないかということにフォーカスを当てるのではなく、何ができるのかにもっと注目をしていきたいと思っています。やはりできないという言葉は使いたくないと思っています。それでは最後1問だけお受けしたいと思いますが、One last question. よろしいですか。
はい、それでは本日のプレスブリーフィングがこれで終了とさせていただきます。組織委員会の皆様、そしてマークさん、木村さん、どうもありがとうございました。Thank you very much to all the speakers.